Sonwabo! Sonwabo! Hawu, Nosicelo, kwenzeka ntoni, nkosikazi? Kwenzeka ntoni? Ndiyafa. Hayi, isa ngapha, isa ngapha, isa ngapha. Nje, hlala apha. Sithini? Sonwabo, bezawumeza. Hayi kaloku, nkosikazi, uyayazi kaloku asivani nomeza nje, sithini ngoku? Hayi Sonwabo, andiyazi ke nam bazakwenza njani. Thatha noba Sizawuthini? ngumqamelelo. Naku umqamelelo, uthini ke ngoku, nkosikazi? Bekapha. Ndiwubekile. Ndithini ke ngoku? Thini, nkosikazi? Thatha nasi isikere. Ewe, isikere ndisifumene. Uyeza. Hayi, yho. Ushe kaloku, tyhala, nkosikazi. Ke tyhini, nantsi nentloko, nantsi ivele intloko ke nanku esi. Hawu, uyeza, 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 uyeza nje. Tyhala, tyhala, tyhala. Ke, hayi ke, nanko ke. Hayi, thatha nasi isikere. Ndifumene, nkosikazi, naso ke. Tyhini madoda, tyhini, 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 yho, hayi, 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 sokolisile nangu umntana. Tyhini, iyawedlala ife lapha ekhaya ke le. Nako, khawumbambe, nkosikazi, khawumbambe, khawumbambe. Oh, bethunana, kuye nalona zinkosi. Oh, yini na bethuna? Hayi tata, bendicinga igama lakhe benguThomas. Hayi, iyawumfanela, nkosikazi. Ewe Eyi, tata. usokolisile kodwa. Oh tata, ngesawukwenza njani ibingekho enye indlela? Ndenze umsebenzi wabantu bangomama. Nqa, uyayiva mos le nto siyithethayo, kwaye eli cebo lizawusebenza. Ndiyaniva, Mama Rose. Mna into endiyifunayo ke, ndifuna laa mfana kunye nabantu aba bakokwabo bafumane indlela ebafaneleyo. Kuyo yonke ke ngoku le nto ndizawuyenza, ndicela uqonde ndizubanjwa. Ha, hayi, ucinge uphuma kwakho phaa, ugqiba kwakwenza laa nto, zubuyele apha, zuze apha kukowenu apha, uze apha kuthi. Futhi ke mntanam, akekho umntu onongena kule ndlu. Le indlu ezogezeleka le, akekho umntu onerayithi yoba asuke kolunye usapho eze kolu lam usapho ngenxa yoba esuke ebukhosini. Futhi yonke le nto siyenzayo siyenza ngaphi? Kungokuba udade wethu, umama wakho, lityevelele elingakazi ukwenza nto. Uze uthi usawugqiba kuyenza yonke le nto iphaa, ungakulingi ube nayo imfesane, ungabi naxolo, wenze izinto zibonakale phaa. Uba kufaneleke uba kufe umntu, makafe umntu, makafe sisi. Usivile mntanam le nto siyithethayo? Ewe, ndiyaniva, Mama Rose. Kulungile, bendithe ze ndifike phaa ndithi. Melusi! Melusi! Usize uhlatyiwe! Usize uhlatyiwe? Uhlatyiwe usize, Melusi! Into yanini leyo, dadewethu? Uxelele ngento endide ngoThomas ngoku. Uthi kwenzeka ntoni kanye kanye? Uhlatyiwe laa ntombazana inguNonqaba, elaa sapho lungabhadlanga. Sisahleli intoni? Masambe semkrobe esibhedlele. Oh, uNonqaba, nkosi yam, angayenza njani into enje? Ndizokuthi sikhawulezise singachitheni ixesha, masambeni semsizo sibhedlele, uyasidinga phaa, angafana nini na. Thomas, hayi mntakwethu, ma uNonqaba lona mntakwethu, asisisabe ngoku yonke le nto mntakwethu, asisoze yenzeke tu kwaphela le nto uthethayo wethu. Sizayenza ngendlela yam, mamela, mamela, le nto sizayenza ngendlela yam. Ndithi kuni masikhawulezeni sihambeni sene esibhedlele. Masiyakhosini, masambeni somjongani. Nkosi zam. Umntwana waphatha imele negazi. Uhlinzile Nonqaba? Hayi mancubeka khawuye kubhanqa uzohlinza njani? Mntasekhaya thetha kwenzeka lo. Ndicela uhamba. Uhambe yephi? Ndimoshile. I think ndimbulele. Ubani? Usizwe. Ha? Ubulela njani phezu kwale nto sewuyenzile already Nonqaba? Bendizakwenza njani bezondibulala? Because bebezondihlasela aba bantu. Wakhetha ubulala Nonqaba. Ndicela uhamba ningamxeleli umama bendiyephi. Uzohamba uyephi Nonqaba? Nonqaba. Hey, nam andiyazi ke ndiyamazi uNonqaba ngulo uneenkani and mna ndibe ndinqanda lo mntana uneenkani ke mna ke. Ufuna ahambe wena. Ndifuna uhamba uzohamba yephi? Uzohamba yephi? Ininzi ifemeli kaNonqaba. Akaphelanga mhla apha endlini. Apha ngaphandle azoya. Yho, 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 yho. Nonqaba sisi uyaphi? Mntase cela ungashiyi uyaphi? Nonqaba. Uyaphi nebhegi? Nonqaba uphethe nebhozo uyaphi? Cela ningawavi. Ndizawuphinda ndibuye. Ndinicela ningandixeleli umama uba ndiyephi. Ndizawuphinda ndibuye. Nonqaba cela ungahambi mntase. Nonqaba. Beka Nonqaba. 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 Uzive njani emva kwale nto yenzekileyo? Ndiyenze yonke into ebenisithi mandiyenze, ndalandela yonke imiyalelo. Kodwa emveni koba ndimhlabile ndiye ndangakuzisola. Yima, wazisola? Uzisola ngantoni? Ngomntu ebekudlwengula, ekubetha, ekwenza yonke into le? Ekubhuqa, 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 uzondixelele ngoku into yobana wena uye wazisola. Ngumntu omkhathalele ngantoni lo? Ungakhange akukhathalele wena. Uzisola ngantoni? Ngoko ke umbulele? Ndicinga njalo. Sucinga njalo, mandiphendule umbuzo. Umbulele na? Ndicinga njalo kuba ndiye ndamhlaba amatyeli amaninzi apha esuswini. Ndive egazini uba laa nto ngeli hlobo ndithe uhamba kulaa ndlela, bendiyazi uba uzawudibana nabo phaa, bazawudibana nawe. Uyayibona uba isebenzile? Uye wamxelela uncame kaNonolwazi into yobuya? Andibaxelelanga ukuba ndiyaphi, kodwa ndithe ze bangamxeleli umama ukuba ndihambile. Kulungile ke, ndizamxelela ngokwam udadethu ne? Nindivile ne? Hayibo, ingaba yenzekile laa nto? Hayi, icacile. Hayi Melusi, Melusi, uyandothusa. Kwenzeka ntoni ngoSizwe Melusi? Unjani uSizwe esibhedlele? Dadewethu, imeko kaSizwe esibhedlele ayiginyisi mathe. Ininzi into abandixelele yona babelungu, kodwa yena mnqa ungaphambili into yokuba elaa bhozo eli lihlabe uSizwe kuye kwacaba liye lagobela ngaphakathi, lamchukumisa emathumbini. Ngoko ke kuzaye kuthi ekuhambeni kwexesha kubekho izinto angazukwazi uzitya. Uyayiva ke? Ithwani into enje? Sithwani isigezo sinje? Basichemele entloko mani ngoku abantwana. Bantase, le nto siyeka kwasekugqibeleni. Ukuba besiqondene nayo ngqo kuqala, ngoba laa mntana uyayazi apha ekhaya uba siyingozi. And ndiqinisekile apha khoyo uzimele. Ngqo. Uyabona, bendithethile ke le uba masisombulule kwaleqaleni le nto yonke le nto. Sekunje nje nje apha nje. Yes, yes. Sekutheni ngokukhona sesiqalwa ngabantwana? Sesithethe sesiqalwa ziinjubaqa. UNonqaba ugeza yena yenziwa nguTomase kuye. Yes, yes, lo mntana lo. Ke niyiyekele kum yonke le nto, ngoba laa mntana ke ndimqhole uqhoqhoqho. Qho kuphele yonke into ibithethwa. Hayi Celiwe dadewethu, uthetha ukuthini uba lo mntana ngumqhawule uqhoqhoqho? Dadewethu asikwazi uyenza loo nto thina. Nalo ke itapile elivuthweyo, nalo ke itapile elivuthweyo. Kutheni le nto uthambe unje mntana ndini? Yintoni le nto uthambe kangaka? Malusi, uThomas. Ungena wedwa fondini apha. Ngoku Thomas. Yinini? Nitheni sisithulu? Andivi uba niyandibiza? Jona ndikhaba ndiphambane nimsekuzeni apha. Hlalani phantsi. Hlalani apha phantsi. Jongamelana apha. Kwandifuna nindimamelise apha. Le nto uzayithetha apha ndizophinda ndiyiphinde. Ndiyaqonda uba niyayazi uba ndizele ntoni apha. Kwaye le nto ndizeleyo akho kubuya ngamva kuyo. Kodwa Thomas, ayisithi abahlabe usizwe. Ngusista wethu noNqaba. Yabona imfitshimfitshi uqhuba ndixelela yona andikekho ndawo kuyo. Into endiyifunayo ubhatala igazi lo mntakwethu ndilichithileyo. Notshe, impundu zelawo. Nguwe owareyipha usista wam. Ngoku akho gazi lizobhatalwa apha. Yabona ndithatha light wena. Jongomela apha. Yabona iqhuba ndixelela yona andingeni kwandawo kwakuyo. Ikasista yakho yenzeka yenzeka. Sundifaka kuloo nto. Yenzekile ayenzeka, yenzekile ke nale uba usista wam angabulali. And awunosuka ngapha uhlukumeza ifemeli yethu. Ndiyacela bhuti. Ikhona inkosi kanene apha kweli khaya? Ikhona ikhaya. Ndikhumbule kuthiwa kukho inkosi apha. Kajonga lapha ke. Andizuphinda ndiyiphinde le into. Kokwane ndingaphinda ndithethe nani. Into endiyifunayo ndibhatala igazi lomntakwethu endalichithayo nina. Ningandiqheli kabi. Yewethu, uthetha uba kwezi ntsuku zilithoba sekwenzeke le nto, seyenzekile? Hayi kaloku mna ndilindele uba mhlawumbi kungathiwa ziiveki zimbini or ukuya phaa esineni. Loo nto kona Besuthu iyandikhathaza le nto. Into ebangela uba indikhathaza udadewethu ungumntu ostresa kakhulu. Uba khe wayiva nje le nto, kaloku yena unoxinizelelo lwengqondo. Heyi, ngamaxelegu kodwa abantu bakwaMbambo. Senditsho kule minyaka ngoku, ngoo-2002, xa umntu eyomosha eyokwenza ezi zinto zabo zimdaka, akazisebenzisi izikhuseli. Yhu, hayi ngamaxelegu maan, ngamaxungululu. Kodwa ke mna licebo loba ingavakali kwa uvakala le nto ibe ngathi yinto engakhange ibe khona. Hayi bo, lithini icebo lakho? Kuzawufuneka ndiqale ndithethe nentombi le yam kuqala, Nonqaba. Uba akavumi? Kuyanyanzeleka kule imeko into yoba avume, ngoba laa mntana amphetheyo kwasasezweni asimfuni, akamkelekanga kolu sapho lwethu. Kwa utata wakhona, utata laa mntana asimfuni nombona. Makazi, ukhulelwe sisi. Kodwa ke sukhathazeka mntana. Likhona icebo esilicingayo esingalenza. Qha wena funa uqinisekise into yoba uzawuhambelana nathi kwacebo. Siba umama ukhe wafika ulapha uzobakho ingxaki. Mama lapho. Angoyiki mamakho. Andoyiki mamakho, andoyiki malume wakho, andoyiki tatakho. Phofu mandithi andoyiki kwam lapha kule family yakho. Kwamamakho lo ndixelela ngaye mna. Angonomvungulo apha kum, so ungandixeleli ngomamakho. Into mawuyenze nantso ndimamela apha. Into ndikubizele yona apha. It's either ndiyanibulala okanye le nto senza ngenye indlela qha. Yima, uzasibulela sesentoni thina? Ngoba khona esiyenzileyo thina. Akho nto ininzileyo vele. Kodwa umntu owenze into ngusista wakho. Ngoku ke apha kule family izofuneka kuchithakala igazi. Thomas yamazi uba unonqaba asimazi kwa thina uba uyephi. Wafika apha wathatha iibhegi zakhe waphuma ngomnyaka akasixeleli uba uyaphi. But sithe xa sithetha noNcameka sadibanisa ubana inobuye eCape Town kwenye ifemeli yethu. Asimazi thina uba uyephi. Hayi, andingendawo ke kuleyo. WaseKapa, waseJozi, waphi? Andingendawo kuyo yonke loo nto. But mamela mna, kwinto endifuna undenzele yona. Ndifuna ukumithisa. Mithisa mna? Ye Thomas uzolala njani nam udlwengule umntu asekhaya? Ngoku ayiva phi le nto uphambene Thomas? Hayibo, iyenzeka nje loo nto. Into engathi awuyazi nje loo nto. Suzulisa mani uyale nto ndithetha ngayo. Kanti wena ufuna ubekho umntana osebukhosini apha kuwe? Hmm? Ngoba uyandazi ndiphuma ebukhosini mos. So xa kukho umntana osebukhosini apha, khona unayidinga, uyophila kamnandi. Awuyifuni loo mpilo wena. Hmm? But ke if awuyifuni utsho, kodwa noma uyazi nantsi. If awuyifuni le nto ndikuxelela yona, sawuvala amanzi apha kowenu. Sithathe laa tanki sihambe nalo, sivale kwandlela. So ndifumane kwandwendwe apha nokuphila ubomi bentshontsho de niyofa. Kukuwe ke uyakuthini. Besikhe sanodliwanondlebe noThomas. Uye wagqiba ekubeni yonke le nyewe yenzekayo apha ayithathele ingqalelo ngokwakhe. Undixelela uba uThomas njengoba sithetha uhleli nabantwana? Ewe, uThomas uhleli nabantwana kwaye uthe unazi izigqibo zayo yonke le nto yenzekayo apha. Sekutheni na ngoku uThomas esikhuphela ngaphandle esivalela ngaphandle ezintweni esizenzayo? Besingayiqalanga sonke kanti le nto. UThomas ulungile uThomas ngoba kwale nto siye silikrozo phaa iyawuphathakala yonke le nto le. Yabo. Bendicinga uba thina bantwana Siza kubafundisa esona sifundo bangazange basibona apha ebomini. Sifundo esinjani eso? Oh, uqalile ke nale mibuzo yakho engangoboya benja. Ndithe kuwe siza kubohlwaya abantwana. Xa nibohlwaya ke ngaba bazophinda babuye. Yazi yintoni Celiwe? Iyangithandabuzisa mani indlela othetha ngayo. Ingaba wena unalo na icebo lokuba singabohlwaya njani na aba bantwana? Ndinalo. Masiyeni emntwini. Esona sisombululo ukuze baphambane bonke kulaa femeli. Celiwe, Celiwe, hayi, hayi dadewethu. Ayisosombululo tu eso. Iyeza alivumelani tu na tu. Isisombululo liyeza kuphela. Celiwe, ndithi kuwe alivumelani tu nawe. Andikuxhasi tu apha. Uba besiza babulala, ubuzaba khona. Mhlawumbi. Voicemail. Dadethu, mamela mani. Unonqaba ulapha endlini. Ebethekeze ndingakuxeleli into yoba ulapha endlini ngoba akafuni ube uhamba umkhangela. Kodwa kukhuselekile. Ndiyathemba uzayiva into yoba uzayiva into ayenzileyo kubantu bakwaMbama. Ndiyacela ke dadethu zingakukhathazi loo nto. Futhi ungamngxolisi umntana ngoba sisigqibo sethu esiya noLobesuthu. Sithe naye makazibuyisele kwala sapho ngendlela yakhe afuna uyenza. Kodwa ke dadethu uzumncede ufumana kwakho lo myalezo. Ukhawuleze uzapha endlini ngoba funeka sithethile sihleli phantsi sithethe ngoba yonke le nto ifuna ulungiswa. Uzungakhathazeki kodwa wena ngoba akho nto bazayenza kuwe. Ndiyakwazi ke wena ngumntu wezigulo zakho, ungakhathazeki ungazigulisi. Sizawuhlala phantsi siyilungise yonke le nto ngoba nathi asifuni into ezoba ngumqobo endleleni. Enkosi. Siyenze kakuhle yonke enye into nje ngoku. Kulena kutheni kunzima kangaka? Yazi sinoBesuthu, ayikho lula yonke le nto. Ukuba ndinophinda ndifumane abantwana apha, umzekelo kwixesha elizayo kuzofuneka uba nditshatile. Ukuba phaya emtshatweni kufuneka ndibe nabantwana, izandibizela ingxaki yonke le nto. Hayi bo, ufuna undixela uba wena ufuna ukhulisa umntana wereyiphu? Uzawukwazi umkhulisa loo mntana? Andizokwazi ukhulisa umntana wodlwengulwa. Uyayazi nje nawe into yobana ooMiya nooDloma zange badibana kwasekuqaleni. Yinto indala leyo, azange kwavana. Ooncaphayi azange bavana tu noombambo. Asifuni kwamntana ke apha ekhaya thina owaba bantu. Uyayazi into yobana ndiphangela phi? Ndiphangela ekliniki mos, uyayazi loo nto leyo. Iipilisi ndinazo, akunyanzelekanga into yobana uye ude uye edolophini. Ndiza kuphathela iipilisi, izenzekele laa nto, suba nexhala. Kungoba uba uyamgcina lo mntana uzawuthini ngomamakho? Ufuna umamakho agule? Ufuna umamakho asweleke? A-a, andifuni afe umamam. Emveni koba ndiyenzile yonke le nto, ooMiya abazundiqumbela. Asoze bakuqumbele. Iyaziwa, akho mntu ungayaziyo le nto. Kudala kwangavanwa kule mizi. Zange yadibana le mizi yomibini. Azange yadibana. Ntoni? Ntoni? Singcolile. Ngcolile. Ngumbulali. Nithwele kokwenu. Ekhaya akho mntu uthweleyo. Ekhaya akho mntu ungumbulali. Ekhaya akho mntu uyi-rapist. Sithwele ekhaya. Nithwele. Uthetha uthetha. Aba bukhosi bukatatakho ubuthathe elifeni labantu. Dala nibulala, dala nirape. Ndibonile nto nithethayo. Ndibonile nto dala niyenza. Unolwazi ungixelela yonke le mfitshi mfitshi dala uyenza. Ndiyayazi ngoku. Udube nomsindo ngenxa yaloo nto. Ufuna ikamamela apha mani. Hlisa umsindo. Into endiyifunayo kukwandisa ikhaya qha. Kwandisa ikhaya. Ewe. Look at me. Wenza ntongo. Jonge. Yima. Mama. Ha. Soze ikhona ke le. Phambi kwam kume esona sona saza sasizidlwengu apha elalini. Umntanakho udlwengule le njela apha phambi kwam. Usista wethu mama. Yena kanye. Nanku phambi kwam unxela ifitshifitshi uba ufuna ukwandisa ifemeli, ufuna ukwandisa umngeni. Yinto ephileyo. Myeke mama, njenje unengxaki yentliziyo, zamsota ngokwam, zamsota ngokwam, nanku phambi kwam ngoku. Ntoni ogqibe yenza? Ngele ngqibo yenza. Ungcola ukuthatha phi? Uthini ungcola? Ndiyakuxelela nje uba ndifuna ukwandisa ifemeli yakho. Ukwandisa Uthini ifemeli. ukungcola? Le nto niyenza ngefemeli yakho, nina ningcole nikhohlakele. Zanayibona ifemeli enje mna. Zanayibona. Gqibile uthetha ndoziphinda ndithini. Kulungile, mandihambe. Uyaphi? Wenza ntoni? Uyaphi? Ungazi. Andiva ndithini ku? Ungazi uphinde ubeke isandla kum. Yeva? Ndenza ndibe nelunya. Yabo ngoku? Ndivusele lunya ngonina. Ntombi yam, ndizifumene iipilisi. Enye uzawuyisela kunye nala manzi. Ungawaseli wonke, ungawagqibi. Eyesibini le uzayifaka apha kuwe ngaphantsi, apha kusisi. Uqinisekise ke sana lwam uba iyafika apha esibelekweni, yenze uba izawugutyula, izawugutyula yonke le nto. Mamela mntana dadewethu, ungothuki. Yonke into izahamba ngendlela elungileyo. Nike. Faka. Thixo, yonke le nto siyenzayo ndiyathemba uyabona into yoba asiyenzi ngoba sifuna. Siza kuwe ke Thixo, sithi sicela usixolele. Yena lo mntana akafuneki, lo mntana simamkeli yena kolu sapho lwethu ngoba ngumntana kaSathane. Siyazisondeza ke Baba phambi kwakho, sithi uxolo ngayo yonke le nto ingalunganga siyenzayo. Amen. Awufuni uthandaza? Sithandazeni. Bawo wethu, sixolele Thixo kule nto siyenzileyo. Lo mntana uzawuqhekeza umzi, uzawuchitha umzi. Lo mntana, sicela uxolo lwakho Thixo. Amen. Amen. Yombatha. Esifubeni. Uba ke yakhona enye into noyivayo usibize. Yabo, sisayithetha mna nawe kakuhle le nto. Ndikubona futhi ubuyathanda. Xa kukho sisibhanxa sakowenu sizenza kuleyo. Vele sendimoshela nje imini yam ngoba bendingafuni imoshakale. But zoyenza yonke le nto kakuhle. Ndiyacela bhuti Hey, hey, Thomas, hey, ndiyacela. hey, thekwe. Okay, Thomas. Moshele imini yam Mamela. akafiki ku. Thomas, masinomama afike azisombulule ngokwakhe yonke le nto. Andizoyenza yonke le nto uyithethayo. Andizumlinda umamakho. Unless wena ufuna beyipate ndipasele yonke le nto. Thomas, uxolo asizuphinda. Sosithoba bhuti Thomas, ndiyacela bhuti Thomas, yonke into sayenza kakuhle bhuti Thomas, ndiyacela sokunika imbeko. Ndiyacela bhuti Thomas, ndiyacela. Ndiyadlala mna. Andifuni udlala nani. Qobe ndimthesta. Ndikubonile uba uthambile wena. Weak. Nawe ndikubonile uba unengane. But ke still ndizokwenza amandla am onke uba igazi likasizwe liphinde libuye. Sukuzikhathaza ngayo yonke le nto. Wena hamba uye eKapa. Enye nenye into ndizakwazisa emnxebeni kuyo. Ndizawuhamba njani? Kodwa uyayazi uThomas ikhona into ebeyithethile apha. UThomas ikhona into ayithethileyo. Noceliwe ngapha ebeyithethile into. Kwaye ke uCeliwe wagqiba ekubeni masibulale wonke umntwana, sibulale wonke umntu. Kodwa ke mna ndivumelani nayo yonke le nto, ngoba apha kweli sapho lwakwaMbambo kudala sazibulala iintsapho ezininzi. Kudala abantu batshabalala ngenxa yethu. Andisafuni mna uphinda ndizibone ndinegazi ezandleni zam. Ngojola, ngoDlamini, bonke aba bantu babebulawa sithi. Nithini ngeenyembezi zabo aba bantu? Nithini ngemingcwabo le ilandelelana nayo ngenxa yethu? Mna ndisafuna uphinda ndiyibone le nto, ndisafuna uphinda ndingene mna. Ukuba mntakwethu le nto awuzoyenza ubhekele kuyo, ungangeni kwa, ngoba uThomas xa ethethile uthethile, utsho kuvokotheke futhi. Nomasonto, mntaseka, kwathini kuyo? Kwathini? Kwase kwathini kuwe ngoku? Hey, uyibuziswa ngoba kutheni loo nto leyo? Mntasekhaya, ngoku andinamazi ukuthi usisiyoyoyo na, usisiyoyoyo ngoku. Ukwicala losabatha, kwicala losabatha ngoku. And uyabona ngoku into ezawuvele yenzeke, kuzawuvele kubhubhe umntu qha. Kanti? Waye kuba ngulaa Nomasonto ufike enguNongqawuse, uNomasonto owenza izinto zenzeke. Ngoku amandla wakho aphelile mntasekhaya, tu, aphele tu amandla wakho. Kanti ndisengulaa Nomasonto umaziyo. Akho kwanto itshintshileyo. Intaba ke ndiyekele uThomas ukuba akhe enze izinto ngendlela yakhe. Ngoba ndiyamazi uba uThomas ukrelekrele, uThomas uza kuyenza le nto le ibe yimpumelelo. Khawucinge. Thula ubukele. Abantwana xa bephinda bebuya kule gima esiphantsi ulisa kule nto yale ndlu, uyabakhona umntu obhubhayo. Inene uyabakhona umntu obhubhayo Nomasonto. Hayi, akho kwamntu uzawubhubha. Abantu abazawubhubha ngabantwana. Ndiyawuyika into eza kwenzeka. Bazawufa abantwana, sithi abazabathatha babebeke phantsi phezulu de bayongqengqa ngemiqolo engcwabeni. Uyabona umakasizwe notakasizwe ibikhe bayiva le nto. Ndithi kuwe bawuphambana oba ngamageza. And abantu abakuyiphendula loo nto nini? Khawukundithembe, khandithembe. Phofu mandithi ndithembe. NdinguMasondo kanye mna. Yhe Nobesuthu, kusuke kwathuleka. Ucinga uba le nto iza kwenzeka? Hayi wethu sisi, masilinde. Silinde kude kuthini? Ngoba iyure iyaphela ngoku, umntana kade asibize. Masizilinde ezaa pilisi zistrongo, ziyasebenza kakhulu. Masimlinde, masimphe nje ixeshana. Hayi, xa usitsho ke mntasekhaya, sizawulinda ngethemba ke into yoba yonke into izawuhamba kakuhle, ngoba ixhala lam ngumntana mna. Khona ucinga udadewethu angasixolela xa noyiva yonke le nto siyenzileyo imbi kangaka emntaneni wakhe? Heyi, kodwa andicingi kanjalo mna, andicingi kanjalo. Usisi ngulo nje naye ugulayo, uba ngoku le nto angayazi ingambeka phi. Nathi asoze sizixolele xa ngaba usisi enoyiva le nto yonke agule, mhlawumbi asweleke, asingeke sikwazi uzixolela. And ke ngoku nathi singabazali bakhe lo mntana, sinako uthatha isigqibo ngaye, siyilungise le nto. Futhi ibilindele uphinde isixake kwanosisi lowo, ngoba kaloku uyayazi nawe le mizi le mibini ingadibaniyo. Uyayazi into yalapha, kwa usisi uyayazi, bekhula kwakunje. Asikwazi udibanisa abantu bakwaDlomo nakomnye, ingakumbi ngomntana. Ndiyakuva mntasekhaya, makhe silinde ke. Yazi wadlwengulwa kancinci laa mntana nguThomas. Sekwabe wayemdlwengule akakwazi nditsho nokuhamba oku. Hayi Nomasonto, kungasikuthi nje yongcono uba bambulala asike angabikho once qha. Akabazi abantu laa mntana, yazi akabazi abantu laa mntana. Khona kwaye kwakwenzeke ntoni kuqala pha? Laa mntana ngalaa mini uThomas wayehamba noSizwe. Laa mntana enxibe isikeyiti esingaka, isikeyiti esingaka, wawukhe wayibona loo nto? Eveza amaqhekeza, enxibe izikeyiti ezingaka, bathi zintoni ke nama-2000? Enxiba u-2 centimeter, bathi ngoo-2 centimeter ama-2000. Wayelindele ntoni ke yena? Ngoba uyayazi uba amakhwenkwe ale lali ayawathanda amantombazana, ayazithanda izinto. Kwalaa nyala ke ngoku lenzekayo, inoba zange kubekho nto iyikrokrelayo enokwenzeka, umzekelo akhulelwe. Khulelwa? Ukhulelwa? Wawukhe wababona wena abantu abangakaya abangeke abinabantwana? Ngamadlolo ezaa nto eziya, azizali. Ke masibulele uba bava baye bayofaka ityala emapoliseni. Hayi. Hayi, babengenofane baye emapoliseni, babengenofane baye emapoliseni. emaMpondomiseni, ngoba bayayazi uba oombambo, bayayazi uba mbambo koobani. Uba laa pleni kaTomas ayibulalisi, hayi ke ndikhupheni, ndisandamile kwelikuthi ndikhupheni. Yazi ntoni Sabatha, ayimnandanga into yokubulala, ayimnandanga into yosoloko sibona iintsapho zilila ngenxa yethu. Yazi wena Sabatha, khandixelele, ubunoyithanda na ukuba umntwana wakho ibinguye lo simbulalayo? Ubungenoyithanda loo nto. Yazi indlela esiqhuba ngayo thina apha kweli sapho lakwaMbambo, andiyithandi futhi zange ndayithanda kwasekuqaleni. Yiloo nto ke ndicinga uvele ndiyiyeke yonke le nto, ndicinga uphuma kuyo yonke le nto mna Sabatha. Yabona Malusi, bangakhe balinge bakuve oCeliwe noThomas uyithetha loo nto leyo. Abantanga baphuma uphele apha, uphele ngabo. Ndithethile ndigqibile Sabatha. Sabatha, rhoqo apha xa kusenzeka izihelegu, xa kunento ezawukwenzeka, kusoloko kusetyenziswa mna njengomntu ongakwazi usenzela nto. Ndisoloko ndisenza upopayi apha. Yazi, ndikhumbula minazana ithile kwakufuneke ndibulele umntana usandokuzalwa neenyanga ezine qha esandokuzalwa. Ndamngcwaba laa mntana ndimbukele ngokwam. Yazi zange ndiyithande laa nto. Melusi, ungabi uhlale wonke umntwana olapha kwambambo nje uphuma uphele apha. Ndiphume ndiphele, ndiphuma ndiphele ndiyaphi? Uhambe eKapa. Ndihamba neKapa, ndazi wena kuphele eKapa, zabe ndisiya kubani nomnye umntu. Phofu ke kwakwelo Kapa elo ungaze ubeke umconone wakho phaa kum entlaneni zam. Ndakukhupha uphele phaa kude, ndikuvuthele phaa. Yazi ntoni? Imininye. Imininye. Ndiyayazi umntanam sisiqhamo somdlwenguli, kodwa akanasono uba kumele ndibenze kanje. UThixo naye angandibetha uba ndinokwenza kanje. Ndiyayazi ooMbambo nooNcaphayi abavani, kodwa umntanam akangeni ndawo kuyo yonke le nto. Hayi, kodwa makazi, bendicela uba ndixolele. Andinokwazi uyenza le nto bathi mandiyenze. Sisono esi. Heyi sisi, ikhona into endingayiqondiyo. Lo mntwana utheni angathi asibize nje? Heyi, indixakile nami mntanasekhaya. Ubuthe ezi pilisi ziyakhawuleza zistrongo, kodwa ngoku sisalindile. Kanti lo mntana xa eneentsuku ezilithoba ibingafanelanga into yoba uyakhawuleza. Ndinecebo. Ikhona into eselwayo ezasigutyula, igutyule yonke into apha ngaphakathi kuye, nenye ezawuphinda futhi ayisele. Ezawumqokelela bonke oba bumdaka buphume. Heyi, yenza mntasekhaya, ngoba into efunekayo ngoku ukuba iphume yonke le nto isemntaneni, azokwazi kaloku naye ukhululeka. Loo nto bendikhe ndazama kufowunela umamakhe, ntoni akhe andimfumane, ndamshiyela kumyalezo efowunini, ndathi azeze kuthi sizokwazi into yoba sithethe. Andinawuthanda into yoba yonke le nto ayive ngumntana, noko nathi makhe simxelele ngokwethu. Futhi ndiyacinga into yoba sikhe senze umcimbi. Umcimbi wantoni kanene? Kufanele singxengxeze kwabaphantsi, noko sicele uxolo komiya ngesenzo esisenzileyo. Andiyiboni uba ibiyintoni enzima apha kwakuqala, ngoba ndithe ndifika apha ndanixelela uba ndizokwenza le nto ndizoyenza, ndindakugqiba ndiphume ndihambe. But nina niyandisokolisa, ninenkani. Loo nto indenza ndiphambane ndibe ligeza le into, ngoba ndiyiboni uba yintoni enzima apha. Ndinixelele kwaqala apha ndizohamba ndingalibuyisanga igazi likaSizwe. Kwaye yabona njengoba sesibhedlele nje, ndiyathemba umntakwethu uzawuphila pha, uzawubuya esengulaa mntu ndimazi nguye. But nina kuzafuneka ndiningcungcuthesekisile nina, kuzafuneka ndinithotsharishile, ndizotsho ndixola apha kum entliziyweni, ngoba le niyenze kuye ayithetheleleki tu. Into endizayibenza, ndizanikezela kwabanye abantu, abantu abazandihlukumeza, abazandingcungcuthekisa, nibuve le nto kuthiwa bubuhlungu uba yintoni. Nizamkhoma umzi onotywala nina. Uphendule laa nto ubuyithetha, Ncumisa. Ungaxoki, bunyanisile ngoba sithi kuthwelwe phaa ekhaya. Ya, kuthwelwe phaa. Kwaye into ekudala isenzeka le, sikhula kuyo, sesiyiphila. Yazi, before yonke le nto yenzeke le, ndithe ndizihambela ndibana nalo mama, mama omdala, uyabonakala uba ngumprofeti. Yazi utheni apha kum? Uthe iintsuku zam zokuphila sezifikelele ekupheleni. Uthe inyoka katata ifuna igazi lomntu omdala, kanyana omdala apha endlini. Ngubani unyana omdala? Ndim lo nyana lo. Ngoku ke xa ningandiboni ze niyazi uba ifikile lo mini bendixelela yona ekuthwala kwam. Ndinixelela yonke le nto kuba ningakhathali, ngoba ndiyayazi apho niye khona nisenongabuyi nini. Ngoku ke masihambeni sokonwaba. Ya kababa. Tshi, hayi mahla ngcwengile ke baba. Oh. Okay baba. So baba. Biza kuthi uTomase ke wenze izinto zalula ke. Zihamba ngehlelo. Ndilindile kuni ke uba ithini into ke. Silindele kuni. Andithi kaloku nina nini abangavumelaniyo nathi xa senza into yonke, anivumelani nathi. Silindele kuni ke. Hayi Nomasondo, khange sibe sivumelane naloo nto leyo. Qha ndithe ukuba nisadlala lo mdlalo, hambani hamba nodlala nindishiye mna ningandifaki kuloo nto leyo. Wena uza kwenza yonke into esithi yenze. Kuyafana nokuba bendisithi andizukwazi ukuphumelela kuyo yonke le nto, bendiza kuthi ndingumngcatshi, ndinguJudas. Ngoko ke yonke into nithi mandiyenze ndiza kuyenza. Ungakhe ulinge ke nxa sifika phaya ufike usijikele. Siyevana? Siyevana Melusi? Ndiyakuva. Uyandithembisa ukuba awuzusijikela nxa sifika phaa? Ndiyakuthembisa dadewethu. Uyandithembisa Melusi? Ndiyakuthembisa dadewethu. Zinto zanini ke ngoku ezo? Ufika nini uThomas yena? Ndithetha nani nje ngoku nje uThomas wenza amalungiselelo okuza apha. Uzawungena apha kungekudala. Masimlindele zonke izinto ke zizawuma ngendlela. Umthanda umama ke va. Yazi andikholelwa uba ndim lo nomntana. Ndiyayazi umntana makazange ngendlela eyiyo, kodwa ndiyathemba akazundiphoxa. Andisakwazi nokulinda iinyanga ezilithoba abe sevele. Ndimbukele khulu umntanam edlala ndimane ndimnqanda ndisithi usuphatha apho. Andisakwazi nokulinda ndimbone khulu umntanam ndimane nditeketisa. Ndiyathemba akazundiphoxa uzovele kakuhle. Sana lam. Sela sisi. Yintoni le? Hayibo ngamanzi. Kutheni enuka kakubi? Khame nonqaba amane amanzi anuka kakubi. Sela amanzi. Andithi sincedana nawe ngoku kule meko ukuyo. Ndicela ungawaseli. Sela amanzi, sela. Sela amanzi. Kule ke mizuzu mibini qha sebenze. Tsek, makazi. Yinamasondo nawe Sabatha, ingaba niqinisekile na ngale nto nifuna uyenza? Tshini Melusi, siqinisekile ngale nto siza kuyenza. Kanti wena ucinga ngantoni ngale yakho ingqondo? Malusi, uyayazi mntakwethu, sikuphumazile mntakwethu. Uyibuza njani into enje? Sicela ukucela bhuti Senze ndlela zonke ukuthi simbuyise udadewethu. Hey! Ndiyakufuna. Ndiyakufuna wena. Ufuna uzondenza ntoni mna? Ntona ufuna ukumenza yona lowo. Ke ngoku dadethu, samenza ntoni lo? Uyabona lo? Uyabona wena? Wena siza kufundisa esona sifundo ungazange wasibona apha emhlabeni. Uthetha ukuthini uba ndamfundisa esona sifundo angazange wasibona emhlabeni? Uqalile ke ngoku. Nizamthini? Nizambulala? Uqalile ke ngoku. Wena yazi indawo yakho apha ekhaya. Wena into yakho kukolusa naziya inkomo. Phuma ezindabeni zethu. Nqaba. Yiza, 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 yiza nqaba. Phakama, phakama ebhedini. Yiza. Yiza, yiza, thula sisi. Thula nyamezele. Funeka ukhulile le nto. Ngena, faka iinyawo zakho. Iinyawo zakho apha ekomini. Faka iinyawo zakho. Phakama, phakama, phakama. Uvula imilenze. Vula. Ikhuphe sisi. Aphumile simhlungi Funeka uphumile noqala le nto kwesini. Ndimhlungi sisi. Asimfuni lo sathana. Funeka uphumile. Simhlungi sisi sam. Nyamezela. Yho! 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 Mayiphume le nto nonqaba. Mayiphume. Aphumile. Yho! Lo sathana kuwe. Khuphe. Khuphe lo sathana. Nyamezela. Yho! Nyamezela. Kwenzeka ntoni ngoku? Uva ntoni apha esiswini? Andiva nto. Sipholile ngoyisisu sam. Hayibo. Sisi, kwenzeka ntoni apha ngoku? Yintoni eyenzekayo? Nonqaba, uziselele ipilisi? Ubuyiselela pilisi Nonqaba? Khandisele sisi. Ngoba kutheni? Intliziyo yam ithe mangayiseli. Yho! Uyayibona ke? Noba ebeyiselela pilisi xa kohluleke le nto uthe istrong. Kho ndiyenzileyo. Okay bhuti, ne bendicela yonke nje le nto siyithethe nje kakuhle bhuti. Yabona mna ndingumntu ozilungeleyo mna, andifani ndimoshe kwamntu mna. Ngoko ke bhuti andinokwazi nje ucela oobrother bakho baseke basikhulule nina nidilishwa nonqaba ngoba senzanga nto thina bhuti. Yeyi, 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 wena, yeyi, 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 yeyi. Jonga, jonga. Wena family yakho sone kakhulu yeva. Igazi kamzala wam. Aliphoyela nje yeva. Khanifa. Bhuti, bhuti ndiyacela torho mamela. I'm sure singayilungisa kakuhle loo nto. Njani? Yeyi. Uyaphi? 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 Jonga. Yazi? Yazi? Bendiba. Ndizakusizela. Jonga. Siya apha ke. Jonga. Simba. Sekweni, vala umlomo. Ucinga uba singobani kakade? Xesha sisinimasonto. Ngobani? Xesha sisinimasonto. Uza kubazi uba oombambo zintoni. Uyandiva? Uyandiva? Njengoba sisinimasonto. Asazi uba singobani. Yazi dadethu sisibhanxisi sizenza clever ndiphako wazo. Ndithetha nodadewabo pha. Uyavumelana nam senza idili kakhe. Uyafika yena uzoyinyobha yonke le nto uyayichitha. Nomasonto, ndizocela siyekeni yonke le nto. Le nto ingabangela uba kubekho amapolisa apha. Ungabange bakho amapolisa. Wawukhe wababona oombambo bebanjwa kakade melusi? Wawukhe wababona oombambo bebanjwa melusi? Zange ndababona. Kungcono ke kaloku wena awuyazi intlungu esikuyo melusi, ngoba ungumzala apha kuthi. Awuyazi intlungu esiyimbayo ngosizwe. Dadethu, yazi necebo. Ndithini mntakwethu? Ndifumene icebo somenza ntoni. Ndiqinisekile ngaye phaa sabatha sigqibile nodadewabo. Uza kubazwe namhlanje. Makwebo ngathi yebo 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 engqofu yam. Makwebo ngathi yebo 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 engqofu yam. Ngoba ufuna umolokazi nobaba engqofu yam. Ngoba ufuna umolokazi nobaba engqofu yam. Yazi xa ndiphethe wena esam istory sicovered kobu bomi ngaphandle kwakho ntombi soze ndisurvive. Sithandwa, you my one and only and Joe ndiyakuthanda. Kunika intyatyambo entle njengawe inkosi ndiyayithandaza. Yes sis, ndlela entle ngayo le ntombi yamangazi. Ayishoti ngeweave, ayishoti ngoqhunqwa, ayishoti ngamazazi. Uyandibamba uthando lwakhe lundenza warm ngokubandayo. She's all I need xa inongabikho ngaqala slowly ndiphambane and lose umthangane. Hurting your feelings soze ndiphazame. I promise you ndizakuphatha soft, I'll give you more than comfort. With the best couple ekasinoza sinandanga. Silondo sancane nehaters ezinomona xa zisibona ziyadana, azikholwa ziyajama bengathi zibona umbono sithatami. Inoba nganjani bamna nawe singandawonye siphila ubomi kungekho mntu ositshajayo. Sondela close ndizakubamba ndikunike yonke into oyifunayo wena undigone masibali. Yebo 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 engqofu yam. Ugogo ngathi yebo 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 yebo.